السلام عليكم. سوريا قلب العالم، وبدون القلب لا حياة. هذا القلب الذي يتعرض منذ أكثر من 5 سنوات لعدوان بربري همجي تقودها الولايات المتحدة الأمريكية مستخدمة أدواتها في منطقتنا من أنظمة الجهل والتخلف. نظامي بني سعود وأردوغان العثماني مستجلبة إرهابيين من كل أصقاع العالم ليعيشوا قتلا وتدميرا في سوريا. طبعا سوريا الحصن المنيع والمدافع الأول عن ما تبقى من عروبة باعها حكام الخليج خدمة لمخططات أمريكا والصهيونية، ولأنها سوريا قلب العالم والوطن الثاني لكل إنسان، فالمتضامنون معها يتهافتون عليها ليقفوا على حقيقة ما يجري من إرهاب بحق الشعب السوري. إرهاب عبر عن حقد دفين بسبب أهمية سوريا الاستراتيجية وتاريخها العريق الذي يعانق السماء. ولتحقيق غايتهم الدنيئة حاربوا الشعب السوري بلقمة عيشه، ففرضوا عليه حصارا اقتصاديا خانقا لمعاقبة الشعب السوري بسبب مساندة جيشه. ولم يكتفوا بذلك، بل وجهوا مرتزقتهم وقاموا بسرقة معامل ومصانع الشعب، وما لم يسرق دمر وأحرق، والهدف واضح: إركاع الشعب السوري. مشاهدينا الأعزاء، دعونا نرحب بضيفنا الكريم البروفيسور ديكلن الأكاديمي والأستاذ الاقتصاد في جامعة ساوثهامبتون البريطانية. أهلا بك في دمشق. بداية، بعد 5 زيارة لك إلى سوريا، كيف تجد الوضع الآن في دمشق؟ No, this is my 5th visit. I've been here 5 times now. أنا هنا في سوريا للمرة الخامسة. And my knowledge of Syria is increasing every time. ومعلوماتي عن سوريا تزداد في كل مرة. And my contribution to the problem of Syria can be seen in ومساهماتي للمساعدة في هذه الأزمة ممكن مشاهدتها في هذا الكتاب. I have here sanctions, sex jihad and Syria. العقوبات، جهاد النكاح وسوريا. An A to a Z of NATO's war on Syria's حرب الناتو على أرامل ويتامى سوريا من الألف إلى الياء. نعم، ما هي النظرة العامة في أوروبا لدى الشعب ولدى طلابك في الجامعة عن الوضع الحقيقي في سوريا؟ ما هي النظرة؟ Well, the main view is الرؤية العامة هي shaped by the USA in Hollywood, like American Sniper and rubbish like that. كلها يعني مغلوطة بسبب وجود الدعاية الأمريكية. So what most Europeans know about Syria معظم الأوروبيين ما يعرفونه عن سوريا is not very much. They think black is white. ليس واضحا كالأسود والأبيض. That Nusra and Daesh and so on are nice people as long as they stay in Syria. Well, what they know that لما يعرفونه هو أن النصرة وداعش هن جماعة طيبون ما دام بقوا في سوريا. And the agenda is switched to look at the refugees and not where the refugees are coming from. والنظرة العامة هي على اللاجئين، ولكن ما بيعرفوا من أين هذا اللاجئون قدموا من أي مكان. Now the people who know anything about Syria الناس الذين يعرفون أي شيء عن سوريا are pushed to one side. We don't hear their voices. هدول مغيب عنهم ولا نسمع أصواتهم الذين يعرفون الحقيقة عن سوريا. We just hear the voices of the USA and its نسمع الأصوات allies in Turkey and Saudi Arabia. نسمع فقط الأصوات الموالية للولايات المتحدة وحلفائها بالسعودية وبتركيا.
So that's a major problem. And this is وهذا يشكل مشكلة كبيرة. And it's one we all have to address. وعلينا أن نتحقق. And it's one the Prime Minister of Syria mentioned today when I spoke to him with Dr. Ahmed al-Kadour. وكنا برفقة الدكتور أحمد خضور عند السيد رئيس مجلس الوزراء اليوم عندما أوضح لنا. So there we are. It's a big problem Syria has. المشكلة السورية هي مشكلة كبيرة. And I'm here to try to help. وقد أوضح لنا السيد رئيس مجلس الوزراء حجم المشكلة وحجم الإرهاب المتعرض على سوريا، وهو هنا في سوريا ليقدم مساعدته التي يستطيع أن يقدمها. نعم بروفيسور، ماذا تفعلون أنتم لتغيير وجهة النظر الخاطئة التي تعطى عن الواقع في سوريا؟ What you are doing to change this false view about Syria? What you are doing yourself? Well, I'm doing several things. هو يعمل عدة أشياء. The first thing I'm trying to do is learn. أول عمل يقوم به هو أن يتعلم and to teach others. ويعلم الآخرين. Which is why I have that book here, Sanctions, Sex, Jihad and Syria. وهو كتب هذا الكتاب عن العقوبات وجهاد النكاح وسوريا. It's to teach, but also to tell people that Syria will not be defeated. وهو يريد أن يعلم الناس بأن سوريا لن تهزم. And in the end, no matter how long it takes, Syria will win and the Syrian people will win. وبالنهاية يعني ليس مهم كم تأخذ من الوقت، ولكن سوريا ستنتصر والشعب السوري سينتصر. نعم، الأوروبيون ينادون دائما في الديمقراطية، وهم أكثر المتعنتين والبعيدين عن الديمقراطية. ماذا تقول في ذلك؟ كحكومات طبعا. Europeans governments call for democracy, but we believe that they are far away from democracy in our region. What's your view on this? Well, America's view. الولايات المتحدة لها نظرة. Victoria Nuland's view. Victorians Nuland is that the EU, the European Union, does not matter, that it is American policy in Ukraine and in Syria and everywhere else that matters. That they're her words, not my words. هاي فيكتوريا نولان بتقول إنه ما يهم هي سياسة الولايات المتحدة في أوكرانيا وفي أوروبا. So let's see who America is working with. دعنا ننظر إنه الولايات المتحدة مع من تعمل. In Syria, it's working with Turkey, with Saudi Arabia. بسوريا أمريكا تعمل مع الأتراك ومع السعوديون. And with the criminals who committed that massacre in Zara. والولايات المتحدة تعمل مع المجرمين الذين قاموا بجريمة زارا. So there is مذبحة زارا. So there is your made in the USA democracy. And this is يعني وهذه هي الديمقراطية المصنوعة في أمريكا. That's what we have to live with and that's what we have to fight. هذا ما نعيش به وهذا ما يجب محاربته. So a child who believes in Santa Claus, الطفل الذي يعتقد ببابا نويل, has more intelligence than anybody who believes the European Union and America believe in democracy. هو أذكى من هؤلاء الذين يعتقدون بديمقراطية الولايات المتحدة. نعم، لكن الإجراميون والإرهابيون الذين ارتكبوا المجازر في زارا وغيرها من المدن والبلدات يعودون إلى أوروبا ويرتكبون المجازر. Those criminals who committed Zara massacres will return to Europe one day. طبعا شوهد ذلك في أحداث بلجيكا and we've seen that in Belgium في عدد من المدن الأوروبية and several cities across Europe. Well, you must remember many of these criminals come from Europe. يجب أن نتذكر أن بعض هؤلاء المجرمون اجوا من الأساس من أوروبا.
from Ireland, من إيرلندا، from England, من بريطانيا، from Belgium, Sweden, Germany, بلجيكا، everywhere. من كل أنحاء بريطانيا، Turkestan, and so on. من تركستان ومعظم الأقطار البعيدة. And many of them are mentioned in my book by name. وذكرت أسماء العديد منهم في كتابي هؤلاء المجرمون. But you must remember that the people who rule Europe and who rule America لازم أن تتذكر أن حكام أوروبا وحكام أمريكا don't care about violence ليسوا مهتمين بالعنف in Syria, in Yemen, or in Europe, ليسوا مهتمين بالعنف بسوريا ولا باليمن ولا بأوروبا as long as it does not affect them. يعني ليسوا مهتمين بذلك ما لم يتأثرون شخصيا بهذه الأعمال. Let's look at who wins and who loses. دعنا ننظر من هو الرابح ومن هو الخاسر. All of these Syrian, Lebanese, Syrian, Libyan, Iraqi people are running to get to Europe, etc. السوريون والليبيون والعراقيون عم يحاولوا الهروب إلى أوروبا. So Europe is getting cheap labor. أوروبية بهروب هؤلاء الناس عم تأخذ أيدي عاملة رخيصة. Countries like Germany are getting very good Syrian and Iraqi doctors يعني for free. ألمانيا تأخذ الأطباء والمثقفين السوريين والعراقيين ببلاش. Syria trains the doctors. سوريا علمت ودربت هؤلاء الأطباء. And Germany does not even say thank you. وألمانيا لم تقل شكرا للحكومة السورية. So a little violence, a cheap price to pay. فيعني العنف البسيط اللي صار بأوروبا هذا يعني ثمن بسيط تجاه ذلك. نعم بروفيسور ديكلن، إذا نستطيع أن نقول أن داعش هي نتاج التحالف الأمريكي الإرهابي الوهابي طبعا. We can say that ISIS is a result of cooperation between United States and terrorism. What do you think about this? ISIS is a very interesting organization. Daesh is a very interesting organization. داعش يعني منظمة تجلب الاهتمام. In my opinion at least, برأيه الخاص. there is absolutely no way ما في طريقة أبدا that Saddam Hussein's officers began Daesh or controlled Daesh. I cannot accept that. هو لا يقبل بأن ضباط صدام حسين هن اللي أسسوا داعش. If it is Turkish intelligence or a mixture of NATO, Turkey, Saudi Arabia, that makes more sense to me. يعني هو يعتقد بأنه المخابرات التركية هي من صنعت داعش بالتعاون مع السعودية والوهابية. Look at the evidence. Look at how successful Daesh were until اطلع على البراهين وكيف داعش استطاعت يعني أن تنتشر. Until Russia appeared. حتى وصول تدخل روسيا. Have a look at how the USA only attacked Daesh when Daesh attacks the Kurds. لاحظ أن الولايات المتحدة هاجمت داعش فقط عندما داعش هاجمت الأكراد. There is an old saying, cui bono, who benefits? And the people who benefit from Daesh are Turkey and USA and Israeli policy for this whole area. يعني المستفيد من حركات داعش وأعمال داعش هي تركيا وإسرائيل والولايات المتحدة. Not Saddam Hussein's ex-soldiers. وليس ضباط صدام حسين السابقين. That makes more sense to me. هذا ما أعتقد به وهو يعني تفهم بسيط عن داعش. But Daesh are only one enemy. There are other enemies too. داعش هي عدو واحد ولكن هناك أعداء آخرين. And the Muslim Brotherhood is at least as big an enemy. ومنظمة الأخوان المسلمين هي عدو آخر مثل داعش وأكبر. And again, you have two types in the Muslim Brotherhood. يوجد نمطين من الأخوان المسلمين. You have the people who believe that they should have everything.
بعض من الإخوان المسلمين يعتقدون أنهم يجب أن يحكموا كل شيء. Like the Tlass family. مثل عائلة المنشق طلاس. Like Musa al-Kurdi. ومثل الدكتور المنشق موسى كردي. Like his horrible daughter Rola Halam. ومثل ابنة الدكتور موسى كردي رولا حلام. And then you have the stupid people that they use. والنمط الآخر من الأخوان المسلمين هم الناس الحمقى الذين يستخدمونهم. Your former president, Mr. Hafez al-Assad. رئيسكم السابق الرئيس حافظ الأسد had very harsh words to say about the Muslim Brotherhood. قام بحرب قاسية مع الأخوان المسلمين. And he was 100% right. وكان محقا بذلك 100%. And the evidence is all over Syria that he was 100% right. وبإمكانك أن ترى البراهين بأنه كان على حق 100% بكل أنحاء سوريا. نعم بروفيسور، الأوروبيون فرضوا عقوبات اقتصادية على سوريا. طبعا وأنت ألفت مؤخرا كتاب العقوبات الاقتصادية على سوريا، ما هي المحاور الأساسية في هذا الكتاب؟ In your book about sanctions and Syria, what is the main chapters in this book? Well, it just goes from A to a Z. الكتاب هو من الألف إلى الياء. So there's an entry on Bashar al-Assad, Hafez al-Assad, Asma al-Assad. So he's talking about سيادة الرئيس بشار الأسد وعن سيادة الرئيس الراحل حافظ الأسد وعن السيدة أسماء الأسد. And the book is free. Sanctions, Sex, Jihad in Syria. It's free for everybody to download it. والكتاب موجود على الإنترنت وهو يعني ببلاش، يمكن أن طباعته بدون أي ثمن. And I'll just speak about one entry, the entry for Asma al-Assad. هو يعني هو يكتب ما رآه بعينه وما قرأه، فراح يقول لك بعض ما كتب عن السيدة أسماء الأسد. If I said about any woman in Europe what an English newspaper said about her, I would go to prison. إذا للأسف السيدة أسماء تعرضت لهجوم من بعض المجلات في بريطانيا، إذا هو شخصيا قال هذا الكلام عن أي امرأة وليس أسماء الأسد، هو سيذهب إلى السجن في بريطانيا. And yet these newspapers, these liberal newspapers, وهذه المجلة الحرة تعتبر حالها ديمقراطية وحرة، employ journalists who say the most disgusting things. وهذا الكاتب الذي كتب أشياء سيئة جدا. And that's your democracy. ويعتقدون بذلك أن هذه هي الديمقراطية. And that's part of the water that fuels the Muslim Brotherhood, Daesh and everybody else. وهذا جزء من الداعمين لداعش وللإخوان المسلمين. So the problem of Syria is so complicated. المشكلة في سوريا معقدة. And the enemies of Syria and of the world are so big. والأعداء لسوريا هن بحجم كبير. And so many that I had to go A, B, C, D all the way down to a Z. وهو يفضح أعداء سوريا من الألف إلى الياء. And I'm still putting in entries. I'll have to put in an entry for Zara, for example. وهذا الكتاب هو مستمر، وهو يضيف إليه إضافات، فهو عندما سيضيف إضافات عن مجزرة زارا. And the next massacre, and the next massacre, and the next massacre. وسيدون كل مجزرة قادمة قادمة قادمة. And the next crime, and the next crime, and the next crime. وسيدون ويوثق الجريمة القادمة الجريمة القادمة الجريمة القادمة. And it's a way of saying that all of those criminals will have to pay sometime. وهي طريقة بهالتوثيق هاي بأن المجرمون سيدفعون ثمنا غاليا يوما ما. So that's my contribution. يعني وهذا ما يستطيع أن يقدمه لسوريا الدكتور ديكلن هيز. And the Mufti has said, the Grand Mufti of Syria has said, سماحة المفتي الدكتور أحمد بدر الدين حسون عندما التقى الدكتور هيز قال that the book will be translated into Arabic, هذا الكتاب سيتم ترجمته إلى اللغة العربية,
so more people will add to the work I have done. وباستطاعة كتاب آخرين أن يضيفوا لما كتب السيد ديكلن هيز في هذا الكتاب. And more criminals, like the Tlass family, like Musa al-Kurdi, and like very, very more of them, will have to answer for their crimes. And والعائلات المنشقة طلاس ولا الدكتور المنشق موسى كردي يجب أن يواجهوا هذا الكتاب. And so will the criminals in Saudi Arabia and Turkey and other places. وكذلك المجرمون في السعودية وفي تركيا وفي أماكن أخرى يجب أن يجاوبوا على ما كتب في هذا الكتاب. Because they will find that they will not be able to defeat the people of Syria. لأن هؤلاء المجرمون لن يستطيعوا أن يهزموا الشعب السوري. And people like yourself who are doing their job in Syria will win at the end of the day. وأي رجل مثلك يقوم بعمله بسوريا سينتصر يوما ما. نعم. That's my belief, and I don't care what they believe. وذلك هو ما أعتقد به ولا أهتم بما يعتقد به هؤلاء المجرمون. نعم. الأوروبيون يعرفون أن العقوبات تضر طبعا بالشعب السوري. برأيك لماذا يواصلون فرض عقوباتهم الجائرة على هذا الشعب الذين يتباكون عليه؟ European knows that sanctions affects Syrian people, normal people. Why they are keeping these sanctions, you think? Madeleine Albright, one of the big Americans, one of the supporters of Hillary Clinton. أحد الداعمين لهيلاري كلينتون. She has an entry in this book, as does Hillary Clinton. وكذلك أنا ذكرت بكتابي وكذلك ذكرت هيلاري كلينتون. And Madeleine Albright said that murdering, killing 500,000 Iraqi children was a price worth paying. وبشكل أحمق ما يقولون به إن قتل 500,000 من الأطفال والشعب العراقي هو جائزة. So these people have no humanity. فهؤلاء الأشخاص ليس لديهم أي إنسانية. 500,000 children. Can you imagine that? يعني بإمكانك أن تتصور مقتل 500,000 طفل. Can you imagine going to London or Paris and killing 500,000 children? كان أن تتصور أنه تروح على لندن ولا باريس وتقتل 500,000 طفل. And maybe injuring 10 million children. وممكن أنه تأذي عشرات الملايين من الأطفال. So that was their message to Iraq, and that's their message to Syria. هذه رسالتهم للشعب العراقي وللشعب السوري. These people believe in nothing. هؤلاء الأشخاص ليس لديهم أي اعتقاد. And that's okay, because people who believe in something have to oppose them. ولذلك الأشخاص لديهم عقيدة يجب مكافحة هؤلاء المجرمين. And that is the belief in humanity is the reason so many hundreds of thousands of Syrian people have given their lives for that. ولذلك بسبب اعتقاد مئات الآلاف الذين فقدوا حياتهم بسوريا الشهداء هم يعتقدون بالإنسانية. And unfortunately it's a price that has to be paid. وللأسف الشديد يجب دفع الفاتورة بشكل هذه من هؤلاء الشهداء. But the hope is that the children of Syria ولكن الأمل أن أطفال سوريا will get a bright future. والأمل أن أطفال سوريا سيكون لهم مستقبل أفضل لامع. And the only hope for the Syrian children والأمل الوحيد لأطفال سوريا are the great soldiers of the Syrian army. والأمل الوحيد لأطفال سوريا هم رجال وجنود الجيش العربي السوري. And millions of other Syrians والملايين من غير السوريين who are standing behind their army and their government and their people. ملايين السوريين يلي هن واقفين وراء الجيش العربي السوري ووراء الحكومة السورية. I went to a wedding the other night. لقد دعيت إلى حفل زفاف خاص من يومين. A soldier based in Deir el-Zor was getting married. جندي يخدم في منطقة دير الزور كان حفل زفافه. It was a happy occasion.
كانت مناسبة سعيدة جدا. And every man, woman and child at that wedding وكل الرجال والنساء والأطفال كانوا حاضرين هذا العرس supported that one soldier. كانوا داعمين وخلف هذا الجندي البطل. So there's the message to America, Saudi Arabia and the rest of them. هذه الرسالة للولايات المتحدة والسعودية والبقية. Because it is not the strong person who wins at the end of the day. ليس الشخص القوي هو الذي يربح بالأخير. It is the person who can endure the harms done to them. هو الشخص الذي يدافع عن وطنه. And the Syrian people are proving that. والشعب السوري يبرهن على ذلك. That they have been tested in the fire and they have won. And الشعب السوري امتحن بهذه الحرب الظالمة وأن الشعب السوري انتصر. إن شاء الله. اليوم تمر الذكرى المئوية لاتفاقية سايكس بيكو طبعا السوداء. ماذا تقول في هذا اليوم المشؤوم؟ Now it's the 100th anniversary of Sykes-Picot Agreement. This is Black Agreement. What's your view on this? Well, it's the 100th anniversary, but I'm going to tell you about the 200th anniversary. إنها الذكرى المئوية ولكن أنا راح أقول لك عن الذكرى 200. When the 200th anniversary of the Sykes-Picot comes around, لما راح تكون الذكرى 200 لسايكس بيكو, the Arab people الشعب العربي from Iraq in the east من العراق وشرق العراق to Algeria in the west لحتى الجزائر will be amazed that the Syrian people stood up against all of this. سيكون معجب بموقف الشعب السوري الذي وقف ضد التقسيم وضد سايكس بيكو. So any Syrian could give a lecture on Sykes-Picot. أي واحد سوري ممكن أن يعطي محاضرة عن سايكس بيكو. But the Syrian army today and the Syrian people are proving that Sykes-Picot will fail eventually. الشعب السوري والجيش العربي السوري يبرهن بأن اتفاقية سايكس بيكو ستفشل بالنهاية. And that the Palestinians, the Syrians, the Libyans الفلسطينيون والسوريون والليبيون and the rest of them will win. والآخرون سيربحون بالنهاية. So Syria has been here for 5,000 years. سوريا هي من 5000 عام. And the Syrian army and the people behind the Syrian army والجيش العربي السوري والشعب الواقف خلف جيشه are showing it will be here for another 5,000 years. يبرهنون بأنهم سيبقون 5000 عام قادمة. And we are lucky enough to witness the greatest chapter in Arab history which is being played out right now in Syria. ونحن فخورون أن هذه الفترة نفتخر بها بأننا نشهدها بما يقوم به الجيش العربي السوري. A very high price, but دفع الجيش العربي السوري فاتورة كبيرة. But the generations will remember today's Syrian soldiers. ولكن الأحفاد سيتذكرون جنودهم الأبطال. And never forget them. ولن ينساهم أبدا. When Sykes-Picot is in the trash bin of history. ولا سينساهم وتذهب سايكس بيكو إلى مزبلة التاريخ. للتذكير فقط سوريا عمرها 7000 عام وليست 5000 عام. Just a little bit correction. Syria age is 7,000 years, not 5,000 years. أيضا في هذه الأيام تمر ذكرى نكبة فلسطين. ألا يحق الشعب الفلسطيني بعد كل هذا العذاب بعد كل هذه السنين أن يتمتع بالحرية ويسترد أرضه المغتصبة من قبل الاحتلال الإسرائيلي الغاشم؟ Also, it's 68th Nakba anniversary. Do you think that Palestinians got the right in freedom and reclaiming their occupied land from Israel? First, let's go back to your comment. دعني أذهب إلى تعليقك السابق. نعم. The fact you jump on 7,000 shows you are proud to be Syrian. الحقيقة أنك علقت على موضوع 7000 سنة. أنت فخور بأن تكون سوريا.
And it also shows that NATO, Saudi Arabia and so on are wasting their time here in Syria. وذلك يبرهن بأن سعودي أرابيا السعوديون وفريق الناتو يضيعون وقتهم في سوريا. As regards the Palestinian issue, بالنسبة لموضوع فلسطين, I have been to Palestine twice. هو زار فلسطين مرتين. But I don't think Israel would welcome me too much at the moment. And إسرائيل ما أنا مرحب فيه أبدا. But the strength of the Palestinians to stand up today. قوة الفلسطينيون بأن يقفوا الآن. And for the last 68 years. بالنسبة ل 68 سنة الماضية. Is an example that Syria is copying. هذا سوريا يعني تعمل كوبي عما يحصل للفلسطينيين. I can explain many things to you. ممكن أن أشرح لك عدة أشياء. But I cannot explain how a people like the Palestinians are so brave. بس أنا ما فيني بشرح لك إنه في كتير من الفلسطينيين هن شجعان. Maybe it's something in the water or maybe it's something in the olives. بجوز هن يعني شربانين بالمي تبعهم الشجاعة ولا من أكل الزيتون. But the Syrians are drinking the same water. ولكن السوريون عم بيشربوا من نفس المي. And with the bravery of the Palestinians, مع شجاعة الفلسطينيين, Israel cannot win. It's impossible. إسرائيل لن تنتصر، ذاتك مستحيل. Martin Luther King. Martin Luther King. He said that history in the long term goes to justice. قال بأن التاريخ يذهب إلى العدالة. And hopefully the Palestinians, the Syrians and all the Arabs will get justice. And آمل أن الفلسطينيون والسوريون يحق لهم العدالة يوما ما. The Israelis committed massacres in 1948. الإسرائيليون ارتكبوا مجزرة كبيرة في عام 48. The crimes continue to this day. ويستمرون بالإجرام حتى تاريخ اليوم. Along with the crimes in Syria. مع الجرائم التي يرتكبونها في سوريا. They came to peaceful lands. طلبوا السلام من مقابل الأرض. Peaceful people. Peaceful السلام للناس. But people with strength in their character. مع الرجال الشجعان. And that strength is coming out in Palestine and in Syria. And again, we are lucky, blessed to see it in our time. نحن فخورين بأننا نرى ناس سوريين شجعان في سوريا وفي فلسطين. Because nobody can defeat that. لأنه ما في حدا ممكن يهزم هؤلاء الرجال الشجعان. سنختم حديثنا بسؤال ذو شقين. الشق الأول: ما هي الرسالة التي توجهها إلى الشعب السوري؟ What's your message to Syrian people, Declan? Well, we have two groups in Syria. We have the Syrian army. نحن بسوريا عندنا جماعتين، الجيش العربي السوري. The Syrian army stood alone at one stage. والجيش العربي السوري بمرحلة من مراحل هذه الحرب القذرة وقف وحيدا. Until Hezbollah came into Qusayr. حتى جاء حزب الله للقصير. They took terrible suffering in the likes of Idlib. وكذلك في إدلب. Many Syrian soldiers fought knowing they were going to die. والكثير من الشجعان رجال الجيش العربي السوري يعرفون أنفسهم بأنهم سيستشهدون. And those people are heroes. هؤلاء أبطال. And will be heroes forever. And سيبقون أبطال حتى النهاية للأبد. The 95% who are not in the Syrian army. 95 يعني 95% اللي هن مانون بالجيش العربي السوري. They have to get the same spirit. يجب اللي مانو مع الجيش العربي السوري يجب أن يكون له نفس الروح والإقدام. The same organization. وبنفس التنظيم. Now, the Syrian army was trained to fight Israel. الجيش العربي السوري اتدرب ليحارب إسرائيل. Not criminals in Damascus and Idlib and Raqqa. وليس مجرمون في دمشق ولا الرقة. But
they changed. ولكن اختلف الوضع. And the Syrian people also have to change the approach. والشعب السوري يجب أن يغير مقاربته. Because Syria has a very valuable culture. لأن سوريا لديها ثقافة ذات قيمة عظيمة. I don't mean Malula and Palmyra and places like that. ولا أعني يعني مثل معلولة ولا تدمر. Before this crisis started, قبل هالأزمة هي ما تبدأ, Syria was the safest place in the world to travel. سوريا كانت أأمن مكان بالعالم لحتى تسافر لتقصد. And even with these terrible crimes that have been committed that I don't want to speak about, they are too terrible to speak about. يعني حتى ولو بهذه الجرائم التي حصلت ولا أريد أن أتحدث عنها. The Syrian people, men, women, children, old, young, الشعب السوري برجاله ونسائه شبابه وشيبه have kept their dignity and have kept their humanity. حافظ على كرامته وحافظ على إنسانيته. Like the people of Vietnam did when America attacked them. مثل الشعب الفيتنامي لما هاجموا الأمريكان. Vietnam lost 3 million. الفيتناميين خسروا 3 ملايين. Vietnam won. فيتنام ربحت الحرب. Iran fought for 8 years. إيران قاتلت ل8 سنوات. Iran won. وإيران ربحت الحرب. Already the Syrian people have endured longer than Stalingrad and Leningrad. وسوريا قاتلت مثل ستالينغراد كزمن أكثر من ستالينغراد. So the Soviet Union made that a great patriotic war. That's what they call it, the Great Patriotic War. الاتحاد السوفيتي عمل يعني حرب كبيرة. So the Syrian people have to change their focus a little bit. الشعب السوري يجب أن يركز قليلا. And then victory is assured. And then النصر قادم. Yesterday I met the head of a hospital. امبارحة قابل أحد مدراء المشافي. He's a very famous surgeon, Syrian from France. وهو طبيب مشهور تدرب في فرنسا. He is paid $10 extra to run that hospital a month. وهو بيأخذ يعني $10 كبدل إدارة هذه المشفى. The price of 2 cappuccinos in Paris. على $10 هن ثمن كاستين قهوة بباريس. He is one of many doctors here. وهو واحد من الكثير من الأطباء الذين يعملون هنا. Nobody can defeat that spirit. ما حدا رح يمكن أن يهزم هذه الروح. So to see this heroism is worth coming to Syria to see that heroism, because it along with Yemen and 1 or 2 other places is the greatest heroism in the world today. يعني وما أشاهدته بهؤلاء الناس هم الأبطال الحقيقيون، وكذلك هناك أناس باليمن أبطال حقيقيون. نعم، عندما يشاهدون هذا اللقاء سيقولون أنك منضم إلى محور المقاومة. When they're gonna see this program, they will say ويتهمونك بذلك. You are supporting the resistance axis, and it will be they will attack you over this. They can say anything they like. ممكن أن يقولوا ما يقولونه. Because the Syrian people are going to win. لأن السوريون سيربحون في النهاية. And I say that as an outsider, as somebody looking at it. And وهو يقول ذلك كمراقب خارجي. So all they can do really is call names and blah blah blah. لا يستطيعون أن يكونوا أن يكون غير كلام. They have nothing to offer Syria. ليس لديهم ما يقدمونه لسوريا. And they have nothing to offer the world. وليس لديهم ما يقدمونه للعالم. They will lose in Syria, they will lose in Yemen. سيخسرون في سوريا وسيخسرون في اليمن. And they lose in Turkey and Saudi Arabia as well. وسيخسرون أيضا في السعودية وفي تركيا.
نعود إلى الشق الآخر من السؤال الأخير، ماذا تحمل الأوروبيون من سوريا؟ Declan, what you like to take from here, from Syria to European people? Well, I'm trying to do practical things. أنا أحاول أن أقوم بأشياء عملية. So we need foreigners to come into Syria to help Syria. نحن لازم ندعي أجانب يجوا على سوريا ليساعدوا سوريا. And we need Syrians to go outside of Syria to have a voice. ونحن بدنا سوريين يطلعوا من سوريا للغرب لحتى يكون لهم كلام وموقف ويدافعوا عن سوريا. And one thing I learned between Israel and Palestine is this. وما تعلمه من الصراع الإسرائيلي الفلسطيني. The Israelis want the Palestinians to have no voice, none. الإسرائيليون ما بدهم يسمعوا أصوات الفلسطينيين، ما بدهم للفلسطينيين يكون لهم صوت. And they want the same thing for Syria. ويريدون نفس الشيء لسوريا. Now, as I'm here, I'm writing to Irish politicians, American politicians, Italian politicians from here as I'm in Syria. وهو من خلال إقامته وهو في سوريا يكتب إلى سياسيين يعرفهم ببريطانيا وإيرلندا وأمريكا. I'm trying to organize these things to bring Syrians to Ireland. وهو سيحاول أن يقدم دعوات أو يأخذ شخصيات مهمة من سوريا إلى إيرلندا. Hillary Clinton, Madeleine Albright, they don't want that. They regard it as a problem. وطبعا هيلاري كلينتون ما راح تكون مبسوطة بهالشيء، وأولبرايت ما راح تكون مبسوطة بهالشيء، لأنه هذا راح يقولوا عن هالشيء هذا مشكلة. But I regard them as a problem. ولكن هو يعتقد أن هيلاري كلينتون هي المشكلة. For Syria and for the world. هي المشكلة لسوريا وهي مشكلة للعالم بشكل عام. And I'm going to continue to say that, and so are very many others. And hopefully we will get the message out, and this madness against Yemen, Syria, Libya, Iraq, many other places will end. It's our duty as human beings to oppose that. نحن وظيفتنا كإنسانيين سنحارب ما يحصل بسوريا وباليمن وبالعراق، وبالنهاية سننتصر. This is my 5th time here. هذه المرة الخامسة التي أزور فيها سوريا في هذه الأزمة. We have Australians boxing in Palmyra and Latakia and so on. وهو جلب ملاكمين أصدقاء لنا رياضيين من أستراليا، ومبارحة كانوا بتدمر. Some Scottish people were afraid to join them. طبعا دعونا بعض الأشخاص من اسكتلندا، ولكن كانوا خائفين من أن يأتوا إلى سوريا مع هؤلاء الرياضيين. But now they are begging, please, can we come in September? وهو يخطط ناو لتنظيم زيارة أخرى بأيلول القادم بعد ما رأوا ما رأوه من هؤلاء الرياضيين في تدمر وغيرها. ناو اتصلوا بديكلن وترجوه أن يأتوا ويرافقوه في زيارته القادمة في أيلول القادم. Same with Chinese and others. وكذلك مع بعض الأصدقاء الصينيين وآخرين. So let's see who wins at the end of the day. خلينا نشوف مين رح يربح بآخر النهار. And I put my money on Syria. And he will وهو يراهن ويضع أمواله يراهن بحصان سوريا. And I'll win. وسيربح هذا الرهان. نعم، ونحن نرحب بكم في سوريا. You are welcome, most welcome in Syria. في الختام نشكر البروفيسور ديكلن هيز مشاهدينا الكرام، الأكاديمي والأستاذ الاقتصادي في جامعة ساوثهامبتون البريطانية. أهلا بك في سوريا. شكرا لكم متابعينا الكرام من المركز الإخباري في دمشق، دمتم في رعاية الله.